Organizing Secretary. Kardom kadove berta ke pietom hanta Adunto nili Joelson Tiso, chorolo Moving Secretary. nang litum puan ke wang apot Adunto nilitum Hulirongpi, APHLC Assistant pen Secretary. awareness campaign tamane munit dom han kapachini Adunto Minuka laso ke Beti, claim ke lake Women Wing non det Secretary. delo chini ne pick aposi ilitum Adunto det Basa kache Ping jaji Titi, Women Wing Secretary. kei kache raiji long le kache raiji la phan ilitum thek thidat lo Adunto Priya Terangpi, खेती के PLM, क्लेमन दा थे खेदर लो इलितु Women Wing Assistant कचिनी ने पे ना Organizing जॉक्सी Secretary. खेती के क्लेम लो ते बैकवर्ड तो Adunto काम बुसी माथा Kaptutu, थुरोंग लो Women Wing Organizing Secretary. थिंग थे के ई लो ते दुक पिक तुम लगे बुसी माथा थुरोंग सा Adunto दुक पिक Kursing बुनांग Hanse, चिनी देत ना पुसिता जोक रे चिनी लो दुक पिक पुके अहेम सी इंहान पेन के बांग अहेम साइ से तंग देत लेगो नसी दुक दे देत लंग मा लालो एसन के इतुंगा पचिनी नहीं के non kasi plang thua bangela lo itum chini nelang karbi atum ja semet ke karbi punang koklo akapre ka tribe atum la pen khilonjia ohomia atum ta la pen ke khilonjia ohomia la pen ke adivasi atum ta chini nelang ilitum karbi anglong west karbi anglong east karbi anglong seta itum council kachari ajakong MLA atuma jakong lapen MP atuma jakong kumat along dam tang loma political ajakong ilitum political ajakong karbi atung ba tribe atungge political polite hala election la lamma thadam verity election phale pudam kali la rat kachari ajakong phansi ilitum pudam rat kachari ajakong ke bongali bihari atum long dam edle la solam ilitum chini wang vela dam edlo pu ko ang the ko nasi eklang lama ang the ke klang ela helo aron selama ling sita jat askim le claim sita jat akam le claim sita council atum bongali bihari atum aning ke hang akam si alang litum claim chot nang kok la PGR VGR along eviction high headed lo athema bongali bihari tum kroi kre lapen ke railway line keng along le lage bongali bihari tum jasemet bongali tum si cherai thibapot ha bongali Bangladesh pen lapen nat pen lo ni ke wanga bengali tum si cherai thibapot hala dakta eviction high headed lo railway authority tum ke eviction nang ji pusi council fan lo tok lo sita railway authority alam ta kroi un edet lo la council tum CM MP MLA tum anta EM tum anta kroi thek thedet lo athema ing tan ben ke wang abongali tum alam la pen Bihar tum alam pate pek high headed lo la pen ke laloi son lagi klang dak lo seta alang litum nitum phan bongo sena punang puri pupu bodi seta lagi pu pepin seta alam amethang masi lagi klang dak lo lagi amethang masi chepe klang det lo lagi la pen ako dolang ako kachini ne non Dwaramla area polling station crazy crazy ane crazy bo crazy la pen ke Dwaramla kalilo Dolamara ke Dwarbaguri constituency lo Malasi betheanta Karbiarong anta panchayat election pe dukok lo Karbi Anglong arlo Karbi Anglong ke do ana madle panchayat be to that ako Karbi Anglong asor sige bi poson de la le ason ga prek lo sita nono bangke panchayat election ka pedo ke Hojai district pensi pedo lo lapen Hojai district pensi pape dolo lapen Nogong district pensi pape dolo lapen ke Morigaon district pensi pape dolo lante lake Morigaon district Hojai district
Nonggang district officer atum si Karbiang Long arlo kam nang claim det lo. Hala so officer atum DC atum. Nonggawa DC. Hojaya DC. Morigawa DC si Karbiang Long arlo kam nang claim det lo. Tar mane amit ninge do bangke. Dak Karbiang Long DC aja kongta hala tum cerai det lo. West Karbiang Long DC aja kongta hala tum cerai det lo. Cerai det ko pui pasi cerai det undet lo. Athe mahala bang so a area an ke hedi. Hala bang so area an ke lake Morigao, Nogao, lapen ke Hojai district along dam et lo. Alam thea bangke. Sita itum ka sini ne po Karbi itum ta election sige thurdun thu. Lapen aja ka tungi pulo me sen lo pu. Non ke job karta lapen asonson hemsuta urunodoita non ke Nogang pen da chuhang dun long po Karbiang Long pen da chuhang dun long po Hojai pen da chuhang dun long po Karbiang Long pen da chuhang dun long po Morigao pen da chuhang dun long po Karbiang Long pen da chuhang dun long po chuhang dun long waret po pusi hala tu ke hok tu lapen election da che dan dun Karbia tu che song dun tu bangge mo alom su hala itum phana pe kroy dun edji aphan ke hedi non mage doklib ji hala tum thang da pu pe deji Pejo pen ke pupo nang tu bi higalite hi si enchot nai pupu. Isia district pen si enchot nai pupo. Anya nong election ke doge hal election pen ke hai amunit tum ke non ke jila porishad along si do